Агәырӷьареи аччареи еснагь зхы-зҿы иқәу роуп ахәыҷқәа. Убасҵәҟьа илахҿыхын дара рыхьчара амш азгәаҭара аҳаҭыр азы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа. Ахәыҷқәа ргәы зызҭоз асахьақәа ҭырхит, урҭ аусумҭақәа, ахәыҷқәа рыблала аԥсҭазаара шылашо ҳдырбон. Ацәажәараҿы иԥхашьоз ахәыҷқәа уеизгьы иаҳзеиҭарҳәеит дара иҭырхыз асахьақәа зызкыз. Асахьа иахьӡуп Фламинго. Избан уи залыбхи? Избанзар, иара иԥшӡоуп. Сара аводопад ҭысхуеит. Даара иԥшӡоуп, даара исгәаԥхеит уи аҭыхра. Ахәыҷтәы арҿиара центр аиҳабы Рамин Ратиа иҳәеит ахәыҷқәа аҭыхразы зхы иақәиҭу атема шрыдгалаз. Ирасҳәеит, рхы ззыркша асахьақәа ианырҵаша, иахьа-уаха изызхәыцуа, аполитика амцхә иадымҳәалаӡакәаны, дара ирбо раԥхьаҟа рыԥсҭазаара ишырҭаху, избанда, нас, ахәыҷы ииҭаху убриоуп, есымша амш бзиазар, аҳауа бзиазар, дыхәмарыр, дыччар, иифо ыҟазар, ижәуа ыҟазар, аҵара изҵозар, адунеи цқьазар, убри ами? Убриоуп ҳаргьы ҳзышьҭоу, даргьы убыс ихәыцлароуп. Убриоуп иҭырхуагьы. Аусмҩаԥгатә аиҿкаара аԥшьызгаз Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ахәыҷқәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа рыҭан. Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы иара убас адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апроект «Амазара» аҳәаақәа ирҭагӡаны Пицундатәи астудиа «Арт Вабага» аҵаҩцәеи Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны аҵара зҵо асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәеи русумҭақәа рцәыргақәҵа еиҿкаан. Дара иаадырԥшит аԥсуа шәақәа рфырхацәа рхаҿсахьақәа. Уи акәын апроект идеиас иамазгьы. Иҳаӡбеит абас ахәыҷқәа, аҟазара знапы алаку ахәыҷқәа идҳардырырц аԥсуа шәақәа зызку, ҭоурыхс иамоу, нас убри инадҳәаланы дара ишырбо еиԥш аперсонажқәа, абри ашәақәа рперсонажқәа ҭырхырц азыҳәаны. Убри аҟнытә, Очамчыра иҟоу ашкол-интернат аҟны ҳрызцеит ахәыҷқәа, нас Пицунда иҟоу, нас иахьа ижәбо ацәыргақәҵа, убырҭ ахәыҷқәа иҭырхыз, убырҭ ашәақәа ирыдҳәаланы аперсонажқәа дара ишырбо, дара ишеилыркаауа аадырԥшит. Мариа Адлеиԥҳа ажьҭаара атема ҭагалан асахьа аалырԥшит. Уи аусумҭа дахыҽхәо иҳадылгалеит. Ари иазкуп ажьҭаара, иара иаҳнарбоит ара ҭагалан анхацәа ашә шырҭаауа, ишҿырхуа. Аусумҭақәа рацәаны исымоуп, урҭ зегьы Очамчыра сыҩнаҿы исымоуп, зегь ҭысхуеит, насгьы дсыцхраауеит сырҵаҩы, зегь салҳәоит, ислырбоит. Зегьы раасҭа илашоуп ҳәа иԥхьаӡоуп ахәыҷы идунеи. Урҭ аҭынч ԥсҭазаара рзаԥҵара зду адуцәа роуп. Илашаз еснагь адунеи иқәынхо ахәыҷқәа ирхалашо амра. Алина Кәартаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.